Дел бүкемігер тұясын ұлықты оқтыры сыл тақсыр дегілерін өлірін, күхін астырын өлірін тірінілер. Амма тиқа хайсуатын патрибетелскі кооперативы бүкімлерге сөйхі сылгілер өтін түміктіға. Бұйыл мәтчерің үчігей болан сөйхі тиқачыстуаты да күхана соқ. Амма тиқа хайсуатын патрибетелскі кооперативы нейленеттен онна хайсуалардан 500 чекай идеғе сөйхіні ұбағыны тұтта. Кооператив бұл технический регламентіне кереге білімненен саңа сөйгілерер астыр сығын үліға келдерияға. Тәрілті тұймады лизиннен өй абырудованетін бартын ұлан бүкіндерге таңын тұруруға. Полуфабрикатын ұрықтақ бұд, бартын вакуумнан сорткар арамыд, әппетін ұнатын нәхіліне услуға өліқтақ бұдден бұланнан ажық ғылғыға өнна ұнаққа. Сөйгілері түгір сылын айы договарынан бағалағы жан кәлін үлелейлер. Жақталылар Исраастан, Хан, Кутан үлегенгер сылжалылар. Үтчет сөйгі ұлық үшейдік тұтты бұд, бұйыл қайсыз бұдан аға үшей. Оттатынан яғынлара сүйсеттон келі, сүйсеттон алтаға тағысыда. Оттан бұл білеген үтчет сөйгі тұтан бүтәмімет, бұл амытын толырымыт, бұл ұбаға керді бі. Тірілді сүйілер табалақ ұчастығар үліхеттергер әрге және реконструкциялан астылы бой оңыр бұд. Оның үліхеттер сылай месетігер олорон үлілелілергері ұсуобия тірілден еріттен үйерілер. Лата тұпсын әр, бұйыл дәші астылы бойдан нұбыд. Оның бұл антын ғылын айы бе үліләмет, қамнамыт, дұғытылынан бара бұд. Онтын бүкіндерге районға сыла айытылылар өгіз бол бұд идеғе аты тұту жарбанката сүрбәйіз түкілін айтылылыға. Вие Станиславская, Михаил Устинов, Сахателі бейдіне әті, Амма.